الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо къайлаха даӀват дарх лаьцна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо асхьабашка амар дора ларлуш хиларца, тӀаккха къайладовлуш хиларца, бусулба дин шаьш тӀеэций ца хоуьйтуш, ламаз деш тӀе къайлаха деш, эцу хӀуманца омар дора Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба наха ламаз дар цу хенахь деш хилла цара, тӀаккха Ибн Касирс ма-аллара: كانت الصلاة المفروضة قبل الإسراء ثنتين، قبل طلوع الشمس في وقت الفجر وقبل الغروب في وقت العصر. Ламаз фарз далале хьалха, тӀаккха ши ламаз дар дешна бусулба наха. Малх хьалабале хьалхае, тӀаккха малх чубузале. Ши ламаз дора бусулба наха, и ши ламаз дар ши ракаӀат деш долу. Иштта и ламазаш пайхамар, Ӏалайхиссалам, къайлаха нахана ца хууш, къайлабовлий де аьлла, иштта дӀа а лечкъаш бусулба нах, цхьана дӀабоьлхий дӀалечкъаш, иштта деш дара иза. Иштта цхьана дийнахь СаӀд бин Аби Ваккъас, тӀаккха Элчан сахьабашца, уьш цхьана Маккахь, цхьана аренахь дӀалечкъаш, уьш шайн ламаз деш Ӏаш болуша, мушрик нах тӀенисбелира царна. Уьш ламаз деш а болуш. Цара бехк баьккхира цаьргара, хӀара хӀун ду аша лелош дерг аьлла, коча бахара уьш царна. Ца битира уьш мушрик нах. Ткъа бусулба нахана уьш коча бахча, шайх юхатухуш ларбала, шайх уьш шай ларбеш дуьхьал вийра цара. СаӀд бин Аби Ваккъасо хьаэцна цхьана эмкалан мочхалха. Цигахь цхьана гӀена елла эмкалан мочхалха цхьа даьӀахк караеана, цхьана мушрик стагана иза коьртах туьйхира цо. Иза дуьххьара цӀий дара мушрик стага Ӏанийна бусулба динехь. То есть хӀокху вай умматехь бохург ду иза. ТӀаккха СаӀид ибн ал-Мусаййибо аьлла: أن سعد بن أبي وقاص أول من أهراق دما في سبيل الله. СаӀд бин Аби Ваккъас дуьххьара бусулба динехь цӀий Ӏанийнарг ву иза АллахӀан некъа тӀехь. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нехан ницкъ боцан дела, АллахӀ Дала омар дина а доцан дела, царна дуьхьал тӀом бан, цу хенахь Маккахь волуша бусулба нахе ларлуш хила аьлла, тӀедожийна хилира царна. Иза ша Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Абил Аркъам, цуьнан хӀусам чу велира иза, Дарул Аркъам аьлла, Аркъами хӀусам аьлла. Иза Маккахь йистехь хилла ду иза, нехан цхьа бӀаьрг тӀехӀуттуш хилла хӀусам яц иза. Генахь хилла ю иза, юрт йистехь хилла ю. Цигахь дӀагуллора Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца, царна аяташ доьшуш, царна хьехамаш деш, тӀаккха керла бусулба дине вогӀуш стаг цхьаъ виъний хиъча, я бусулба динна тӀеэцалуш цхьаъ вуй хиъча, къайлаха Элчанна тӀе а вуьгуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дӀадоьдуш дара даӀват. Массо а нах дине кхойкхуш дацара иза, къайлаха цхьацца кхойкхуш, цхьа хӀара дине вогӀур ву-кх аьлла хета-хетарг, кегий къонахой, тӀаккха кегийрхой бара дукхох бусулба дин тӀеэцнарш, уьш чӀогӀа активно эр ду-кх вай, чӀогӀа жигара бара эцу хӀуманна тӀехь, нах дине кхайкхарна тӀехь. Делахь бацара уьш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀоттийна долчул тӀехбуьйлуш бацара уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀедиллинарг дика кхочушдеш, нах иштта тешам хир берг дине кхойкхуш, тӀаккха дин цунна довзуьйтуш дӀабуьйлабелира уьш. Иштта дуккха а наха цигахь бусулба дин тӀеоьцуш, оьцуш, къайлаха и даӀват дечу хенахь дикка нах бусулба дин тӀеийцира. Царна юккъахь тӀаккха гӀийланаш бара, мисканаш бара, маьршанаш бара, лайберш бара, тӀаккха вехаш верг вара, тӀаккха дукхахберш кегийрхой, къонанаш бара цигахь. Къона нах бара цигахь дукхахберш бусулба дин тӀеэцнарш. Иштта даӀват дӀадоьдуш дара, къайлаха даӀват деш бара уьш, цундела бусулба стага даӀват гучудаккха луш доцучу меттехь, даӀват гучудаьккхича вуьйр волуш, масалан, цхьа ирс зе долчу меттехь, шега даллуччул бусулба динан даӀватца, амма сочара гӀо деш хила везаш ву иза, къайлаха, тешам болу берг, цуьнан нийса Ӏакъидат йовзийташ, къахьоьгуш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и дин кхайкхаде элира Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Гуччохь кхайкхаде иза аьлла. «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьлла. хьайн герга болчу нахана царна кхерам таса, жоьжахатица цара бусалба дин тӀе ца эцахь. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Хьайна тӀаьхьабаьзна болу бусалба нахаца къинхетаме хила. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Уьш хьуна Ӏеса хилахь, ахь ала: «Со цӀена ву-кх аша деш долчу хӀуманах», — алий. ТӀаккха хӀара сурат, сурату ШуӀара, цу чохь Муса дийцар дуьйцу эцу сурат чохь. Ткъа Муса цунна пайхамаралла цуьнга далар а, цу бану Исраилцарна хӀижрат дар а, ФирӀавнах иза кӀелхьарвалар а, ФирӀавн хи буха вахийтарх а, и долу дийцар дуьйцу цу сурат чохь. ХӀара кечам болуш санна пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна кхаьчча хьуна тӀе кхочур ду хьуна харц вар, ницкъ бар. Делахь а, толам Делах кхоьручарна хир бу. ТӀаккха и тӀекхочур долу хӀуманаш а, и шена хууш хилча стага, АллахӀ Делан суннат тевжаш хилчи, паргӀат хуьлу иза, кийча хуьлу иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала доссийра: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين». ДӀакхайкхаде хьайга омар динарг мушрик нахах дӀа а хьовза аьлла. И аят доьссинчул тӀаьхьа «فاصدع بما تؤمر» аьлла, «فخرج هو وأصحابه». Бах Ибн Джарир ТӀабарис. Элча а, цуьнан асхьабаш арабевлира-кх, даӀват деш нах дине кхайкха. Уггар хьалха хьайн гергарнаш дине кхайкха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн доьзал. «وأنذر عشيرتك الأقربين». Хьайн герга болу нах дине кхайкха, царна жоьжахатица кхерам таса аьлла. Цундела дин уггар хьалха стаг дуьйцучу хенахь шен чуьра дӀаволавала везаш ву, шен чохь дерг нисдан дезаш ву иза. Нехан нахана тӀе вахале хьалха. Кхайкхийначул тӀаьхьа тӀеоьцучо тӀеоьцуш, ца оьцучо ца оьцуш, коьртаниг дӀакхачадар ду. И бохург дац, цхьаболу нехан кхетам нийса бац и, ахь хьайн чуьра цхьаверг ву-кх чуьраниг цхьа дуьхьал ваьлла. И цо тӀеэццалц нахе хӀумма ма дийца бохург дац иза. И кхетам нийса кхетам бац. Иштта делахьара-м, вайх цхьаммо цхьанна даӀват дийр дацара. Масала, мила ву тахана шен чохь мел верг нисвелла? Я шен чохь нисбеллехь, я шен кхидӀа ши чой, девежарий, дейжарий, ненавежарий, ненавежарий нисбелларш мила ву? Цхьа а вац. Дукха хьолехь хьалаьцчи, тахана а тӀехь дукха хьолехь хьалаьцчи, нах къинош тӀехь, Ӏесаллин тӀехь бу, кӀеззиг берш а уьш нийсонан тӀехь бу. Шен чурчунга кхачор дезаш ду иза, дийца дезаш ду иза, но чурчара тӀеэццалц кхечаьрга ма дийца боху маьӀна дац иза. Элча волавелира АллахӀ Дала шена тӀедиллина долуш долу омар, иза кхочушдан. Цо схьагулбира шен чуьра нах, Бану ХӀашимах болуш болу нах а, Бану МуттӀалибах болуш болу нах а, хьагулбелира уьш, уьш хьагулбелла вовшахкхетта, 45 стаг вара цигахь. ТӀаккха царна яа хӀума а йина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна уьстагӀий гӀох кечдина. Уьш яа хӀуманга а кхайкхина. Цара йиира буззалц яа хӀума а йиъна. ТӀаккха цхьадолу хӀума, и пайхамар кечйина хӀума царна, цара йиъча а ша ма-ярра йиссина яра, цхьа а адам цунах хьакха а ца дечу санна. ثم دعا بغمر من لبن. Цул тӀаьхьа цхьа пхьегӀа чохь шура йолуш и хьаяийтира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара мелира иза, меллачул тӀаьхьа, шаьш Ӏаббалц мелира цара, но и шура йиссина яра-кх, цхьа а адам шех хьакха а ца делча санна. Цул тӀаьхьа шайн мала а мелла, даа а дина, пайхамар цул тӀаьхьа дӀаволавелира, АллахӀ Дала шена тӀедоссийнарг дӀакхачош царна. АллахӀ Дала шена тӀедоссийнарг дӀакхачош царна даӀват дан волавелира иза. Абу ЛахӀабо элира цуьнга: هؤلاء عمومتك وبنو عمومتك، فتكلم بما تريد ودع الصباة. ХӀорш хьан девежарий бу, хьан девежарий бераш ду, хьайна луъург дийца, делахь а, субаба, то есть динах юхавалар бохуш долу Ӏаддита. ХӀара Абу ЛахӀаб ву, кхоьруш стаг хилла иза. И кхоьруш стаг хилла иза, и кхерар бахьана долуша, и бусулба дин мостагӀалла а лаьцна цо, цо кхиболчу Ӏарбойх кхоьруш, цо хӀокху тӀаьхьа дуьйцуш долу къамелаца билгал долу иза. واعلم أنه ليس لقومك بالعرب قاطبة طاقة. Хаалахь, массо а Ӏарбошна дуьхьал хьан къоман ницкъ бац царна дуьхьал бийла. وأن أحق من أخذك فحبسك بنو أبيك. Уггар тӀех хьакъ хьо хьаэцна хьуна тӀехӀуттур берш и хьан ден бераш ду. وإن أقمت على ما أنت عليه, хьо волчун тӀехь сецчи, فهو أيسر عليك من أن تثب عليك بطون قريش وتمدها العرب. Хьуна гӀоле ду, массо а къурайшийн тайпанаш а, кхидӀа долу Ӏарбоша царна хьуна дуьхьал буьйлучул а. فما رأيت أحدا جاء على بني أبيه بشر مما جئتهم به. Суна гина ма дац, шен гергара нахана аьлла, иштта маьӀна доккхур ду вай кхузахь. Шен ден берашна, то есть шен гергара нахана, оццул вон дахьаш ахь диъна долу вон санна. Ахь диъна долу вон санна дахьаш цхьа а гина вац, хӀунда аьлча нах дуьхьал буьйр бу, наха тӀом кхайкхор бу. فتفرق القوم. Нах дӀасабевлира. ولم يكلمهم رسول الله في ذلك المجلس. Кхин оцу мажлисехь пайхамар къамел ца дира цаьрга. Юха схьакхайкхира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш. Юха яа хӀума а йиъна, хьалха ма ярра царна яа хӀума а йиъна. Цул тӀаьхьа элчано уьш шайн яа йиъна мала а мел бевлчи, шен охӀланга элира. Юха оццул адам вовшахкхийтира цига. الحمد لله أحمده وأستعينه وأؤمن به وأتوكل عليه. АллахӀана хастам бо ас. Цуьнгара гӀо а доьху ас, цуьнца ийман диллина ас. Цунна тӀе болх буьллу ас. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла ма до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ма вац, цхьаъ ву иза шеца декъаш воцуш. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: إن الرائد لا يكذب أهله. Баккъалла а, хьалхаваьллачо шена тӀаьхьахӀиттинчунна шен охӀлан харцдерг дуьйцур ма дац. والله لو كذبت الناس جميعا ما كذبتكم. ВаллахӀи, нахана харцдерг дуьйцуш хилчи, шуна дуьйцур ма дацара ша. ولا غررت الناس جميعا ما غررتكم. Массо а адам ша Ӏехош хилчи, шу Ӏехор ма бацара ша. والله الذي لا إله إلا هو إني رسول الله إليكم خاصة وإلى الناس كافة. АллахӀ, ша цхьаъ бен воцчу АллахӀаца дуй ма бу ша. Со бакъволуш элча ма ву шуьга ваийтина, иштта массо а нахе ваийтина. والله لتموتن كما تنامون. ВаллахӀи, шу дӀадуьйшуш ма-хиллара лийр а ма ду шу. ولتبعثن كما تستيقظون. Шу дийшинчара самадовлуш ма-хиллара, делча гӀовтор ма ду шу. ولتحاسبن بما تعملون. Аша дина долу хӀуманна АллахӀа шуьга хьесап дийр ма ду. ولتجزون بالإحسان إحسانا وبالسوء سوءا. Аша дина долу диканца диканца бекхам бийр ма бу шуна. Аша дина долчу вонна агӀор шуна бекхам хир ма бу. وإنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. Баккъалла а, ялсамани ю даим хир йолу, я жоьжахати хир ю. والله يا بني عبد المطلب ما أعلم شابا في العرب جاء قومه بأفضل مما جئتكم به. ХӀай бану Ӏабдул-МутӀалиб, цхьа а къонах ма ца хаьа шена Ӏарбошна юккъахь, шен къоман цхьа а хӀума дахьаш веана, ша шуна диъна долуш дикалла а дика дахьаш веана цхьа адам ма ца хаьа шена. إني قد جئتكم بخير الدنيا والآخرة. ВаллахӀи, со шуна ма веана. Со шуна ма веана дика дахьаш дуьненахь а, эхарта а, и шиъ а дика дахьаш веана шуна, дуьненахь а, эхарта а дика дахьаш. Хьо уггар вон хӀума дахьаш веана аьлчи, дӀадаханчу мажлисехь Абу ЛахӀабо аьлчи, хӀинца пайхамаро цунна жоп луш санна боху. Ша шуна диънарг чӀогӀа дика хӀума ду-кх. وقد أمرني الله تعالى أن أدعوكم إليه. АллахӀ Дала омар дина соьга, соьга шу дине кхайкха. فأيكم يبايعني على أن يكون أخي وصاحبي؟ Хьан дийр ду суна байӀат? Суна ваша а, суна накъост хила байӀат хьадо аша? ХӀинца шолгӀа а шен нах дине кхойкхуш ву иза, шен къам хьа а гулдина, шен гергара нах. Цхьаьзза кхайкхаш дӀабахара уьш, Абу ЛахӀаб юкъе а иккхина. ШолгӀа хӀинца и хутӀба дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга. Абу ТӀалибо элира: ما أحب إلينا معاونتك وأقبلنا لنصيحتك وأشد تصديقا لحديثك وهؤلاء بنو أبيك مجتمعون. Абу ТӀалибас элира: ма дезаш ду хьуна гӀо дар а, ма чӀогӀа деза тхо. Хьан хьехар тӀеэцар а, ахь дуьйцург бакъ дуйла а. ХӀорш хьан гергара нах бу хьуна гулбелла. وإنما أنا أحدهم غير أني أسرعهم إلى ما تحب. Со хӀокху хьан гергара нахах цхьаъ ву хьуна, делахь а, Эцу массарел чӀогӀа хьуна дукха дезар долуш долу хӀума чекхдаккхарна тӀехь сиха ву со. فامض لما أمرت به. Хьайга Дала омар дина долу хӀума дӀакхоьхьуш дӀагӀо хьо, аьлла. فوالله لا أزال أحوطك. ВаллахӀи, хьуна гондахь хьуна гӀо дечуьра дӀавер ма вац ша. وأمنعك غير أن نفسي لا تطاوعني على فراق دين عبد المطلب. Хьуна гӀо а дийр ма ду ша. СубхьаналлахӀ, эцу мушрико до къамел, и пайхамар бакъ хилар, ша дерриг ду цунна, и дин бакъ дуйла а хаьа цунна, и тоьлла дин дуйла а хаьа цунна, делахь цо боху хьажа. Делахь а Ӏабдул-МутӀалиб дин Ӏаддита ца ло шега. Цуьнан динах валур вац ша. Абу ТӀалиб бакъдолуш, улле а хӀоьттина элчанна. Цо ловзуш йолу хало ловзуш, цунна тӀе а хӀоьттина, къахьегна дӀавахана иза хӀокху дуьнен чуьра. Цундела жоьжахати чохь дай Ӏазап хир ду цунна, цунна когашкахь цӀераш йолуш, хьецна кхехкаш болуш. Цул тӀаьхьа кхидӀа болуш болчу наха къамел дира, массара а кӀеда къамел дира Абу ЛахӀаб виссалц. Абу ЛахӀабо элира: «ВаллахӀи, хӀара вон хӀума ма ду», — аьлла. «ХӀара вон хӀума ду. Хьалаца хӀара шайн стаг сацаве», — элира цара. «خذوا على يديه قبل أن يأخذ على يديه غيركم». ХӀара сацаве, кхечара сацавалле сацаве иза. «فإن أسلمتموه حينئذ ذللتم». Аша и кхечаьрга дӀа а велла сацавелчи, сийсаз хир ду шу. «وإن منعتموه قتلتم». Шу цунна тӀе а хӀоьттина, шу хӀокхунна тӀе а хӀоьттина, шу дӀахӀиттичи, тӀаккха наха дойур ду шу. ХӀинца Абу ЛахӀаб реза вац, кхоьруш ву. Вайга сацавайтар боху, нахе ца сацавайташ. Ма кхайкхадайта кхунга дин. Элчан дейиша Сафияс элира Абу ТӀалибе: «أي أخي، أيحسن بك خذلان ابن أخيك؟» Муха хир ду, ахь хьайн вешин кӀант гӀо доцуш дӀатассар? «فوالله ما زال العلماء يخبرون أنه يخرج من ضئضي عبد المطلب نبي فهو هو». ВаллахӀи, Ӏелам наха дийца ма дуьйцура, Ӏабдул-МутӀалиб тӀаьхьенах элча вер ву боху, иза а ма ву иза. Абу ЛахӀабс элира: «هذا والله الباطل والأماني». ХӀара, валлахӀи, харц дерг ма ду, бакъ дерг ма дац иза, аьлла. Иза сатийсамаш шу мича дашийш. «وكلام النساء في الحجال». ТӀаккха зударша шайн чоьра чохь, шайн четарш чохь деш зударийн къамел ду иза. «إذا قامت بطون قريش». ХӀинца юха ша дуьйцург дийца воллора юха. Къурайш вайна дуьхьал девлча. «وقامت معها العرب فما قوتنا بهم». Ӏарбой вайна дуьхьал бевлча, вай хӀун ницкъ бу царна дуьхьал? «فوالله ما نحن عندهم إلا أكلة رأس». Вай царна гергахь бууш болу кортал башха кхин хӀума хир ма дац. Абу ТӀалибс хӀетте а элира: «والله لنمنعنه ما بقينا». ВаллахӀи, тхо дийна мел ду, цунна тӀехӀуьттур ма ду шаьш. Цул тӀаьхьа иштта шен дине кхайкхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къам дин, шен гергара нах, и аят доссинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Софа лам тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а нах схьа а гулбина, элира цо: «يا صباحاه», – аьлла. Иза олуш дош ду иза, иштта хӀай Ӏуьйре боху санна, хӀунда аьлча дукха хьолехь нах Ӏуьйранна тӀелеташ хилла. То есть тӀелата адам тӀелеташ ду шайна вайн боху санна, кхайкхам бу иза. Цара элира: «من الذي يهتف؟» Мила ву и мохь беттарг, аьлла. Цара элира: «Мухьаммад ву», аьлла. Уьш хьабаьхкира, массо а стаг хьавеара, цига хьаван ницкъ кхочург хьавеара, тӀаккха ницкъ ца кхочучо цхьаъ вахийтира шен метта. Абу ЛахӀаб а, Къурайш а схьабаьхкира, пайхамаро элира цаьрга: «أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟» Ша шуьга аьлча, говраш ю, хӀо аренна тӀехьа лаьтташ шуна тӀелата кийча, ша и аьлча бакъвийр варий аша? Цара элира: «نعم، ما جربنا عليك كذبا». Цкъа а ахь харцдерг дуьйцуш тхуна хааделла ма дац. Пайхамар элира: «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد». Со шуна баккъал кхерам тосуш веана ву-кх тӀедогӀур долу Ӏазап хиларца. Абу ЛахӀабо элира: «تبا لك سائر اليوم», аьлла. Иза кхидолу деношна, иза хасара, эшам хуьлийла хьуна аьлча санна. «ألهذا جمعتنا؟» Цундела гулдина дара ахь шаьш, аьлла. Цундела АллахӀ Дала дера аяташ доссийра цо: Абу ЛахӀаб хьокъехь: «تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب», аьлла. Шен ши куьг лехийла Абу ЛахӀабан. Доьдойла цуьнан аьлла. ТӀаккха: «ما أغنى عنه وما كسب، ما أغنى عنه ماله وما كسب». КӀелхьарвоккхур вац иза. Цуьнан хьоло а, я цо гулдинчо а. «سيصلى نارا ذات لهب». Ало туьйсучу цӀергахь вогур ву иза. «وامرأته حمالة الحطب». Цуьнан зудчо дечиг кхоьхьур ду цунна, то есть цӀерга тийса. «في جيدها حبل من مسد». Муш хир бу цуьнан логахь хьарчийна. Нахал диттера. Эцу цуьнан генашах буьйцина болу муш хир бу цунна тесна. И аяташ диссира цо Абу ЛахӀаб хьокъехь. Бухарис дийцина, и аят доьссинчул тӀаьхьа: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн гергара нахана кхерам таса ахь аьлла долу, пайхамар элира: «يا معشر قريش, хӀай Къурайш, اشتروا أنفسكم, шайн догӀмаш эца», аьлла. То есть эца бохург ду, жоьжахатех кӀелхьардаха уьш, бусалба дин тӀеэцарца. «لا أغني عنكم من الله شيئا». АллахӀана хьалха шуна цхьа а дан гӀо долуш вац ша. «يا بني عبد مناف، لا أغني عنكم من الله شيئا». Иштта кхайкхамаш болу: «ХӀай Ӏабду Манаф, Ӏабдул-МутӀалиб, хӀай Ӏаббас, Ӏабдул-МутӀалиба кӀант». ТӀаккха хьуна дан гӀо дац шен, шен деваша. ХӀай Сафия, дейиша, элчан дейиша, хьуна дан гӀо дац шен. ХӀай Фатима, пайхамар йоӀ, хьайн луъург деха сан даьхнех далахь, хьуна дан гӀо долуш вац ша АллахӀана хьалха бохуш. Иштта пайхамаро олура цаьрга. ТӀаккха Муслим чохь деана, пайхамар уьш хьа а гулбина элира: «ХӀай Бану КаӀб бин Луай, шайн догӀмаш кӀелхьардаха жоьжахатех. ХӀай Мурра бин КаӀб тӀаьхье, хӀай и тайпа кӀелхьардаха шайн жоьжахати, шайн догӀмаш жоьжахатех кӀелхьардаха». Иштта Ӏабду Шамс, Ӏабду Манаф, Бану ХӀашим, кӀелхьардаха шайн жоьжахатех шайн догӀмаш. Ӏабдул-МутӀалиб доьзал, цунна тайпа тӀаьхьардаха, хьалхардаха шайн жоьжахатех шайн догӀмаш, хьалхардаха, бохуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхамаш бора цаьрга. И кхайкхам бинчул тӀаьхьа, бусалба дин уже гуччохь кхайкха долийначул тӀаьхьа, тӀе ца ийцира царах дукхахболчара и бусалба дин. Уьш буьйлабелира элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал. Куьйгаш ког тийса буьйлабелира, бусалба нах бусалба дин тӀеэцначарна халонаш ян буьйлабелира уьш. ЧӀогӀа инкарло йира цу элчано деана долчу хӀуманна. Дуьхьал буьйлира уьш, элча а, цуьнан асхьабаш байа гӀиртира уьш. Ӏазап деш волчунна Ӏазап деш, тӀаккха зуьйш, тӀаккха пыткаш еш, массочу агӀор и динах юхаваккха гӀертара уьш. ТӀаккха церан даьхница Ӏехо гӀертара уьш адам. Массочу агӀорра бусалба динна дуьхьал тӀом дӀаболийра цу мушрик наха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И къеггина долуш долу, и ирсе долуш долу бусалба дин шайга кхайкхийначул тӀаьхьа. Некъаш тайп-тайпана хилира церан, элчанна дуьхьал лелош долу. ТӀаккха цхьадерш вай хьахор ду, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь. والحمد لله رب العالمين.